Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu birazcık da Korece öğrenmekle alakalı çekmek istedim aslında. Hangi kaynakları kullanabiliriz, nasıl bir harita çizebiliriz ya da kimleri izleyebiliriz tarzında bir video olacak. Hiç uzatmadan başlayalım. Hatta girişi Korece yapsak daha tatlı olabilir gibi geldi. O yüzden küçük bir Korece açılış yapıp videoya başlayalım. 안녕하세요 여러분. 이번 영상에서 제가 한국어 배우는 방법을 다 알려드릴게요. 그럼 시작해볼까요? 고고! O zaman önce başlangıç seviyeden başlayalım. Ben başlangıç seviye için aslında ilk adım olarak alfabeden başlamayı öneririm. Tabii ki de temel adım aslında hepinizin bildiği gibi. Fakat ben bunu şu yüzden değinmek istedim. Benim Korece öğrenme sürecimin daha da öncesinde ben şarkı sözlerini color coded lyrics videolarını izleyerek öğrenirdim. Yani hem İngilizce hem Korece hem de onun Latin alfabesiyle yazılmış halinin olduğu videolar bunlar. Ve orada bir şey fark etmiştim. Bu Latin alfabesiyle yazılmış versiyon aslında Kore alfabesini yansıtmıyor. Okunuşları tam olarak karşılamıyor. O yüzden alfabeyi önce bir oturtun. Aynı zamanda bu alfabenin doğru okunuşlarını da oturtun. Türkçe'de benzer sesler var ama benzer olmayan, birazcık daha kapalı sesler de var Korece'de ya da daha sert sesler de var. Bunların telaffuzlarını öncelikle öğrenmeye başlayın derim. Bunu oturtmak adına yazma pratikleri yapabilirsiniz, okuma pratikleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda da bir şey izlerken, şarkı dinlerken bunları tekrar ederek telaffuz pratiğini yapabilirsiniz. Alfabeyi oturttuysak sırada başlangıcımız var. Asıl başlangıç. Başlangıç için şu kitabın 1. seviyesiyle başlamıştım ben. Şu an kendisi yanında değil çünkü arkadaşıma hediye ettim Korece öğrenme sürecindeyken. Demek istediğim şu. Temel yapılarla başlayın. Dil bilgisi kalıplarını temelden öğrenmeye başlayın. Cümlenin nasıl dizildiğine. Aslında zaten Türkçe'ye çok benzer. Bizim için çok kolay bir dil olur öğrenme konusunda. Fakat bunlara önem vererek başlangıcınızı yapın. Örneğin kendinizi tanıtmayı öğrenebilirsiniz bu aşamada. Mesela benim adım Gizem. Ben 24 yaşındayım. İşte şu üniversiteden mezun oldum gibi. Kendinizi, kendi cümlelerinizde tanıtmaya çalışın. Bunlar zaten temel yapılardır aslında. Hem burada cümlenin yapısını öğrenirsiniz, hem basit kelimeler öğrenirsiniz, hem de artık pratik kısmına, yazma konusunda da geçmiş olursunuz. Ve lütfen kendinizi bir anda öğrenme sürecinin içine atmayın. Yavaş yavaş, kararlı bir şekilde günlük tekrarınızı devam ettirerek yapın bence öğrenme sürecinizi. Çünkü bir anda böyle bir dalış yaptığınızda hızlı motivasyon, hızlı çöküş oluyor maalesef ki. O yüzden kendinize zaman tanıyın, yavaş yavaş ilerleyin ama tam öğrenin. Korece öğrenmeye ilk başladığım zaman bayağı eskiydi arkadaşlar. Ben 2015'te öğrenmeye başladım. O zaman lise 1'deydim. Benim şu Fonlo'nun Korece kitabı vardı. 30 günde Korece. Aslında onunla başladım. Fakat kendisinden çok da verim almadım. Bir süre sonra ben o kitabı bıraktım. Kursa da gittim yani. Ama kursa gittiğim zaman lise 3'teydim. Ve kurstayken kullandığımız kitabı da birazdan ekrana koyuyor olacağım. Yonsei Üniversitesi'nin biz kaynaklarını kullanıyorduk. Onun dışında farklı kaynaklar da var. Örneğin Korean Grammar in Use for Beginners gibi ve bunların farklı seviyelerde kitapları da var. Eğer İngilizce kaynaklardan çalışmak isterseniz de bu kaynaklar kesinlikle bence faydalı. Yani şöyle ki maalesef Türkçe'de çok fazla kaynak bulamıyoruz hala daha. Ben o zaman da bulmakta zorlanıyordum. Şu anda galiba 1-2 tane daha kitap çıktı. Onun dışında çok fazla kitap görmedim. Eğer İngilizce biliyorsanız İngilizce kaynak bulmanız daha kolay oluyor. Fakat bence Korece Türkçeden öğrenmesi daha kolay bir dil. Bunun da üstünü çizeyim. Not aldınız mı? Tamam, o zaman devam edelim. Orta seviyeye geçiş yapalım. Artık grameri biliyorsun, yazmayı biliyorsun, okumayı biliyorsun. Belli bir yere kadar ilerledin. Ne yapabilirsin? Aktif kullanıma geçmen gerekiyor. Aktif kullanım ve pasif kullanım nedir diye soracak olursanız, aktif kullanım ders çalışır gibi çalışmak bir noktada aslında. Örneğin bu ders kitaplarındaki egzersizleri yapmak vesaire gibi kullanımlarda aktif kullanıma girer. Şimdi pasif kullanım da yapmanız gerekir. Peki pasif kullanım nedir? Burada konuşma pratikleri, dinleme pratikleri yapmanız gereken aşamadır diye açıklayabiliriz aslında pasif kullanımları. Ve benim de en sevdiğim yöntemdir aslında. Çünkü ben kitaptan bir fiil okumayı ya da kitaptan bir fiil çalışmayı seven bir insan değilim. Tam tersine dizi izlemeyi, şarkı dinlemeyi, işte ne bileyim farklı alanlarda kullanmayı seven bir insanımdır. Şimdi neler yapabiliriz konusuna girelim öyleyse aktif ve pasif kullanımlar için. Aktif kullanım için aslında elimizdeki kaynakların egzersizlerini çözmek, bunları defterinize geçirmek, kelime tekrarlarınızı yapmak yeterli olacaktır. Peki pasif kullanımda ne yapabilir sorusuna gelecek olursak hemen şu kitabın içinden bir şey göstermek istiyorum size. Eskiden çizdiğim resmi buldum bu arada. Stray Kids fanıyım arkadaşlar. Stay'im. Açıklıyorum, ben bir Stay'im. Aynı zamanda da May'dayım. Day6 dinleyenleriniz varsa. Ve kötü çizimle Bangtan'ı böyle birazcık daha karakter tarzında çizmeye çalışmışım. Korece kursundayken çok şanslı olduğumu düşünüyorum ve bir hocaya denk geldik. Bu hocamız bize aslında sevdiğimiz şarkıları sordu. Sevdiğimiz şarkılarla çünkü bize egzersiz yaptıracaktı. Ben de Day6'in Beautiful Feeling şarkısını söyledim. Bir sonraki derse
Böyle bir çıktı alarak geldi. Burada şarkının sözleri var aslında arkadaşlar ve şarkının sözlerini ders boyunca çevirerek ilerledik. Bu dediğim gibi aslında pasif dememin sebebi şuydu. Eğlendiğim için pasif dedim ama aktif kullanıma da girer. Yani ikisini de kapsayan güzel bir yöntem şarkı sözlerini çevirmek. Seviyeye geldim ama kendimi gerçekten hiçbir yere ait hissetmiyorum sorusunu çok fazla görüyorum. Arkadaşlar bu çok normal bir şey bu arada. Bunu bir sürü dil öğrenme sürecinde olan insanların paylaştığında görebilirsiniz. Siz bir orta seviyeye geldiğiniz aslında kendinizi ifade edecek çok fazla kelime öğrenmiş oluyorsunuz. Yani kendinizi günlük hayatta rahat rahat ifade edebilecek kapasiteye geliyorsunuz. Fakat bunun ilerisindeki şeyleri de anlayamayabiliyorsunuz. İşte bu durum aslında o tıkanıklığı özetlemek için kullanılan ifade. Ben bunun için ne yaptım sorusuna gelecek olursak, ben her gün dizi izledim arkadaşlar. Ben bağımlı gibi gerçekten dizi izledim. Ki hala da izliyorum. Az önce My Demon'ı izliyordum. Evet geç kaldım ama sıçramayı yaşatabilmek adına lütfen dinleme pratikleri, yazma pratikleri, az önceki gibi şarkı sözü çevirme pratikleri yapmaya devam edin. Bol bol dizi izlediğinizi zaten tahmin edebiliyorum. Şarkı dinlediğinizi de tahmin edebiliyorum. Bunlar zaten bilinç dışı yaptığınız şeyler. Bunlara birazcık da aktiflik kattığınız zaman aslında olay orada çözülmeye başlayacak. Yazma pratiği için konuları nereden buluyoruz sorusuna gelecek olursak. Arkadaşlar aslında topik sınavının yazma konularını ben çoruyorum. Yalan değil. İnternette zaten topik sınavları yayınlanıyor. Eğer yazarsanız bulabilirsiniz. Oradaki sorularla yazma pratiğinizi yapabilirsiniz. Hatta okuma pratiğinizi de çok güzel bir şekilde orada yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi yani sınavın kendisi zaten ileri seviye, orta seviye, başlangıç seviye kelimeleri barındıracak bir sınav. Haricinde bu arada ChatGPT gibi yapay zekaları da sorabilirsiniz. Hani ben yazma pratiği yapmak istiyorum. Nasıl olsa bedava arkadaşlar, faydalı. Sonuçta o da internetten size bilgileri çekiyor. Bu yüzden işte ben bugün Korece yazma pratiği yapmak istiyorum. Bana bir konu verir misin gibi ona sorabilirsiniz. Sonrasında da proofreading aşamasında Korece için ChatGPT pek önermem. Onun yerine Busan'da bir üniversite aslında kendi proofreading sitelerini yayınlamıştı. Proofreading'in önemini de söyleyeyim. Bu arada gramer hatalarınızı görebilirsiniz. Ama demek istediğim şey öğrendiklerimizi pasif bırakmamamız lazım. Aksine onları aktif bir şekilde kullanmaya devam etmemiz lazım. Ben bunu aslında yabancı dil öğrenme taktikleri videomda da söylemiştim. Ben yeni bir şeyler öğrendiğim zaman bunları senaryolarda kullanmayı tercih ederim. Örneğin gece yatmadan önce kafamda kurduğum senaryolar genelde o gün öğrendiğim dil bilgisi kalıpları veya o gün öğrendiğim kelimelerle ilgili olur. Ve günün gerçekten en saçma anlarında, yani dişimi fırçalarken, yolda yürürken hiç fark etmez. Şu ne demekti hatırla, bak dün çalışmıştın hatırla ya da sence bu nedir hatırla gibi sürekli kendime aslında bir quiz yapıyorum ben gerçek hayatta da. Quiz demişken şu önerimi de yapayım. Anki ve Quizlet kendi kelime setlerinizi, kelime kartı setlerinizi oluşturabilirsiniz bu tür platformlarda. Quizlet şu an paralı. Benim en çok kullandığım Quizlet'ti fakat ücretli oldu diye hatırlıyorum. Bedava deneme süresi var. İsterseniz bir deneyin. Orta seviyeye geldiğimde yapmayı sevdiğim diğer şeylerden bir tanesi de Naver Webtoon'dan sürekli Webtoon okumaktı. Pratiğe dökmek için acaba Korece mi okusam? Ve gerçekten çok işe yaradı. Çok fazla kelime öğrendim. Yani metrobüste okuduğum şeyleri eğer arkamda ve önümde oturan insanlar gördüyse onlardan... Önümde oturan insan nasıl görsün ki? Her neyse. Gördülerse onlardan özür diliyorum. Çok saçma görsellere tanık olmuş olabilirler ama ben dil pratiğimi yapıyordum arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Kelime bilgim öyle bir arttı ki arkadaşlar, yani kesinlikle tavsiye ederim. Ve ben orada işte mesela bilmediğim bir kelime çıktı o an okurken direkt notlarıma geçip notlarıma o kelimeyi yazıyordum. Akşam eve gelince de tekrar ediyordum. Günlük hayattan kalıpları da görebiliyorsunuz çünkü yani genç kitle okuyor ve oraya hep işte esprili şeyleri, gibi şeyleri falan yazıyorlar. Bu seviye için kitap önerimi de hemen yanıma koyuyorum. Daha fazla kompleks temaları öğrendiğimiz, daha doğrusu anladığımız sürece geldik. Bu süreçte ne yapabiliriz? Önce kitap önerimi yapayım, direkt ekrana ben koyuyorum. Yine dediğim gibi topik sınavına hazırlanarak öğrenme sürecinizi burada devam ettirin. Zaten artık çoğu şeyi anlıyor olacaksınız. En azından size bir hız kazandırır. Hani okuma konusunda, yazma konusunda. Onun haricinde yeni kelimeler, atasözleri, deyimler, kalıplar öğrenmiş olursunuz topik sınavını çözerken. Bunun haricinde benim en sevdiğim şey, ben her dilde ileri seviyeye geldiysem o dilde haber okurum. Yani Kore haber sitelerine girin, orada haberler okuyun ve kendinizi o şekilde ilerletmeye devam edin derim ben. Ama belgesel izlemek de çok güzeldir. Mesela ben genelde suç belgeselleri izlemeyi severim. O yüzden ben öğrendiğim her dilde artık ortanın sonu, ilerinin başı bir seviyeye geldiğimde belgesel açıp belgesel izlemeye başlarım. Bunun sebebi de aslında yine o sektöre özel. Örneğin ne belgeseli izliyorum dedim, suç belgeseli izliyorum dedim değil mi? Mahkemeye ait kelimeleri, mahkemeye ait ifade ve kalıpları, aynı zamanda dil bilgisini nasıl kullandığını öğrenmiş olurum.
Ve size bonus segment hazırladım içeriklerle alakalı. En sevdiğim içerik üreticilerine hemen ekran kanallarının fotoğraflarını ekleyeyim. Bu kanalları takip ederek de kendiniz hani eğlenerek, eğer vlog izlemeyi seviyorsunuz tabii ki, çünkü bunların hepsi vlog kanalı, Korece öğrenmeye devam edebilirsiniz. Webtoon okumak ya da bu YouTuber'ları izlemek sizi günlük hayatta daha çok hazırlar diye tahmin ediyorum. Bunun haricinde benim bağımlısı olduğum bir programı size önermek istiyorum. The Return of Superman. Bence bir çocuğun konuştuğu dili anlayabiliyorsanız ya da bebeğin konuştuğu dili anlayabiliyorsanız siz o dili öğrenmişsinizdir. O yüzden ben mesela The Return of Superman'i izlerken bebekleri, çocukları anlamaya başladığımda kızım sen öğrendin bu dili vallahi demiştim yani. O yüzden onu da öneririm. Bence çok da tatlılar, izlemesi zevkli oluyor. Tavsiye ederim. Bir tane daha kanal önereceğim size. Bu da böyle mini dizi, YouTube web drama tarzı şeyler olur ya. Punk Punk Studio. Onu da hemen ekrana koyayım. Bunun da çektiği mini seriler çok tatlı oluyor. İngilizce altyazı genelde oluyor ama Türkçe altyazı var mı emin değilim. O yüzden bunu da tavsiye ederim. Zaten Türkçe altyazı yoksa da size verdiğim taktik önceki videoda neydi? Çift altyazı uygulaması kullanmak. Bunu Google Chrome eklentisine ekleyebiliyorsunuz. Dual Subtitles diye geçiyor. Eklediğiniz takdirde Türkçe altyazı yoksa da zaten otomatik olarak size Türkçe altyazıyı oluşturacak. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Sürekli son olarak diye bir şeyler eklemeye devam ediyorum ama aklıma geldi. Yapay zekadan bahsederken buna değinmeyi unuttum arkadaşlar. Eğer etrafımda konuşma pratiği, yazma pratiği, sohbet pratiği yapacak kimsem yoksa ben şahsen ChatGPT falan kullanırdım. Oraya Korece bir şeyler yazardım. Hatta sohbet özelliği de geldi diye biliyorum. Sohbet bile ederdim. Sadece küçük bir tavsiye olsun. Bu da en azından etrafınızda kimse yoksa ve artık kendi kendime konuşmaktan da sıkıldım diyorsanız bir yöntem olabilir. Ve bugünün videosu aslında buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiysen abone olmayı unutma. Daha fazla dil videosu gelir. Söz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.